Naimbag ipanag-umayo dito'y channel ti Ilocano Barangay Comedy. Dito'y tayo mangidaulo itinapnek ikatawaken na pudno ibayag ti barangay. Dagiti istorya ti kapitan, kaaruba, tricycle, merkado, ken amin daily life nga isumet ti paggapuan ti kasayaatan comedy. Ada dito'y dagiti eksena makapablaak, makapasing ti puso, ken makapakaamo nga uray no adariribo, adala taragsak iti komunidad. No kaya't yu ti simple game nakakatuwaan Ilocano nga drama komedya, umay kayo, makipagkuyog, ken agpukaw iti stress, dito'y tayo agkatawa di kakadua. Ipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Baka pakatawa mo kay istorya, maray. Ay, kiso nga ron nga katkatawat. Dudwata lang ba't nga katawa dito. Ada ko ma ni Maribanang, may mayat ko ma. Nagadu mga minti bagbagan ang aramidon na. Agpaiso nga men, nga ado ti aramiden na dita balayda. Iso asan na namasango ti umay dito tersina. Siyak maray, basta nalpasak anaginaw, umaya kun adagos dito tersinam. Kano naga daw ti makapakatawa nas kang istoryal. Ay, sayang laeng tawan ni Maribanang. Umay mat kumaatap no makipagkatawa mat. Oh, maray, kaya mo kaday nga istorya ak manang. Ada pa'y istoryaam dita aya. Adua, Puro makapakatawa. wala, agalak ka. Sakbay nga ituloy mo tag istorya, maray. Adaman pa ipakitakan ka Anya day ta, Ipakitakan ka da ito, inay. na listaan mo ti utang day tay pakpakitam. Ado nga minun, maray. Manipod dito page 1. Aging nga dito maodi a page, utang mo amin. Ay sos, nagadumot tayo. Iso nga ron nga agsingira kon. Anya mo tayo, nagmayat ti panagpakpakatawak. Kala at apinirday. Iso nga rod at tinumpungak ang napintas timud mo, maray. Saan amay may sa ti aldaw maray? Nay, agungot kan samot tayo. Asino kumangay ti saan makaungat iti day tangay naramid maw? Makaungat akken ka marikwanang manipod ita agkalabantan. Pwede ka mapan-injetersi ni kagawad ko nang. Ay, Jack Masangaw, nagado ti aramidok dito balay. Nalabsak itay da ka ni Marituyang injetersi na. Apo, mayat ti katawa da. May sursuro tak pa din. Ay na, bay amlat ta ka di idan ngagkatawa. Nasaya at kit di ata naragsak da. Kaya't kumot ang naragsak ka Ha? Naragsakak na rod, no nagadumot ti pampanunutak nga aramidan dito balay. No nagaduter aramidem, kanayon ka ba nakakusilap? Di nakpay kasarita no maminsan. Oh, Katwala, tanaban nugak gayam. di mo latultula din nagiti ko kumarim. Ano po yan? Naragsak kayo mo't na nag-istorya kinikagawad ko anang. Nagkunamot kan ka. Una, tanang ko ti pa nagkatkatawa yaw. Hindi nang panak nagpalod dita tersina ni kagawad. Ha? Pinirdi na timud kaw day ta kumaray. Ha? Kasano mata pinirdina? Ay na di mong damagan pa'y kwarog. Day taw iti bagakan ka. Saan ka mapandita tirsina na day ta abaa no adda utang mo tasingiran na kadagaws. Kasta ya? Sapay jak kaya ti masingsingay. Kagorak day ta. Napay kumakaguram. No adamot utang mo anasken asingirenda. Jak ngarod kayat allergy ak amasingayr. Makaungungetak no singiranda. Narigat kagay mapautangan na nato ya. Di nakasarsarita ba daw? Napudot ti ulo. Day, apay makaungit ka nagaway. Nakaragragsak ka lang itay na pangkanita tersina ni Kumari Makwanay. Ha? Kunamlan asino day ta kagawad. Baak tumulan. Kaya no nagmayat ti kakatawaan nyo itay. Pinirdi na nga raw tinapintas amud kaw. Kasano pinirdi na? Mayat ti panagis istorya may. Pagamuan takala at kit din asingiran na. Ay kit adugayam ti utang mo iti tersina na. Jak kayat ti masingsingay. Ay si kaki di mo tuyang. Day takit ti sana nasayat nga ugalay.
Kinudan to pa'y utang mo kanyak. Singiran na ka! Singiran na ka! No, da pagbayad mo, ay kit bayada mo na. Kaya't mo agurahan ka, mat, ah. Kaya't mau ba daw? Ay, saan mo ta? Si Kaki di mat. Joke ko lang na jay. Makaungit ka na dagos. Nay, si kamat marituyang. Wan siyak maray. Pastrakan na kun tagistoryata man. Na, itaman pa'y adito'y balay ti umay mo pakiistoryaan. Ay, umunag ka ah. Ah, Nay, nakalinis kan dito balayo, maray. Ay, katwan maray. Linampaswak ana imbag daytoy datarme. Iso anag sila. Jak kaya ti mapan makiinistorya kini Marikwanang. Nay, apay ngay. Kagura kaun. Na, kat no nagmayat ka no ti kakatawaan yaw. Edi dayta ngam saan itan. Apay ngay akalat ang nagbalew, maray. Ay, nariga laka ngamin tagsa sa umaray. Ala, agtugaw ka nga rod. Tarugyantan ti agistorya. Ay na mare, ditan balay me ti ayuyang ni Marituyang. Wan nga rod, maray. Apay aya. Anyat puun ken gapo tinaguraan na ken ka. Siningir ko lang, ginuran ako na dagaws. Siningir mo laang. Wan, maray. Impakitak lang mo't kankwa na tilistan dagiti utang na. Kinusilapan na kon iti nakatadtadam. Ay, unay mo't dayta. Adda ka di utang na kan ka, maray. Ay awan mo't malagip ko. Ang adda binulod na kanyak nga aging gaita kat saan na pa'y nga insubsublay. Dayta pa iti sana nasaya at nga ugali na. Saan na nga ammo tagisubli iti binulod na. Wen nga rod Ay, ipalagip kuntuman kan kuwana jay igad a binulod na. Kita ma. Ang mga no dayta mo ti pangguraan nantukan ka. Kapitan, adda ka di tabalayo ni Kumarik Abanang. Kanayon nga adda dita. Mapanak man manan makiinistorya kan kwa na. Una, ingkalat ta. Saan nakat amasango ti rumwar a makiinistorya? Nagagat nga ron. Di na kaya't apanawan ti trabaho na. Iso asya kung ti dumanon kan kwa na, Kapitan. Nasaya at maray. Nasingpo nga may ni Maribanang. Nakaanos ako maray. Marituyang, ado ka di pa iti istorya. Wun maray, adupay, apay aya. Ay kat putdak pa'y laeng ti panagistorya. Kaapay maray, Adala ipalagip ko kan ka. anya ngay dayta. Maray, malagip mo jay binulod mo nga igad ide. Adda aya mo. Na, saan mon amalagip jay aglatlati nga igad? Ha? Tilay palpalagip mo. Wen tamanon atawen a binulod mo dayjay. Ang aging gaita, saan mo pa yan subsublay? Ay, diya kuman imimay dito balayaw. Nay, apay ngay akan lahat at imakder ka, maray. Kunam nga dapay istoryaan. Agawid akaw. Kat sana kong nagsubsublipay dito balayaw. Na, gemura ka, Marituyang? Nawanlat nagdumaan niyaw kinibaak akwanang. Ha? Na, Kinuran ni Kumari Mabanang. Konamlan asina. Anya tinaramid na ya. Jay kano binulod ko nga igad. Jak pa'y kano insublay. Day talaang ginura mo. Anya day talaan. Nasakit tiriknak itinaramid na. Ay, wala di ka pang gurguraan, mate. Kitpud no mga min, naglaing ka nga bumulod. Hanggang saan mo mga muti agisublay. Ay saan mo nakarkaruan ti panagungot ko ba daw? No di mo kaya't nga ibarsa kukan ka dahito igam ko apalang gana. Dayta. Dayta palang gana. Apay, di mo malagay, pabinulod mo lang dayta. Oho, tilay bagbagam. Ipalagip ko lang king ka, binulod mo dayta kinikwaraw. Hala, ingkay sublay. Kagorgorakan ba daw? Saan ka na kaya't akasarita? Humanaw ka! Apay nga taadi mo tan umay dito'y balay ni Marituyang. katnugim mura kanyak. Apay ngay, kinunaganos nga umay nakadandanunan.
Ay, inaramid na mo't kanyak, ti inaramid na ni Marikwanang. Impalagip ko lang matja binulod na nga igad, ang gimura mo't kain. Kanya nga ti mabati agayim na. No, gura na aminin. Ay, awanin Amin kami ako mari na. Kaguramen ni Marituyag. No kasta, duwatan akagura ni Marituyang. Ay, word, Mare. Makita mo itang ti ugali na? Ay, pudnugayam timbagam. Kat bayam, tapno awanan kumari na. Ay, sayang jay igad ko abinulod na, Mare. Adamot asayang dya inutang na diti tersinak, Maray. Saan kung san amasingir pa'y kankwa na iti oray ka ano man. Saanan Mare? Takagurugura na tamutan. Wan nga rod Natuyang! Napay, Kwarog. Imayak dito balayaw, tadaranta ka na patugunay. Anya dayta. Umay ko kumalayan tayo binulod mo palanggana. Ayunay kan Kwarog. Ha? Pinirdem tal daw kaw. Abay kumapinirdek. Talagamit nga dabulod mo kanya kapalanggana. Kayat mo, amapan ko alaan dayta apalanggana. Tay barsak ko kan ka, Ni, abay nga gungot kamutan ngay. Talaga makaungatak. Tala kaya dayta nga aramidam. Aguray ka, tay nakalaan. Ay sus, dakasan, nas ka na makataraya ka dagaws. Narigat ti mabarasak iti palanggana. Hey, Kwarog! Saan ka pumanaw? Urayan na dita! Pumanaw agad na yun. Apay ko araw, kaslad na kabutang mo Hindi na natuyang Kabutan ko ni nanatuyang tataba daw. Nay, sabay. Nagkapuak di tabalayaw. Tamapan ko kumalayan ti palanggana, binulod na. Kahit intid na. Nakaungat mo tadagaws. Una na nga ibarasak na kanyak di palanggana. Ay, talagang aramidin na dayta Pangtana, Kwarog. Iso nga ro dating maraya kaon. Ay, sayang di palanggana. Kasa pa'y regalo ni uncle ko nga inting day dyan. Malabayan, takasaritak to ni Nana Matuyan. Tapno isubli na dayta binulod na king ka. Ibagam nga isublin na nga one kupit na. Pimanawan ni Kwarog. Why? Uray lalim mabaga, pimanaw. Si Kaki Dimay. Umay na lang alain yung pabulod na king ka. Nakaungit ka. Asino kumatisan ang high blood iti day ngay naramid na? Ay, balbaliwan man dayta nga ugaling. Na, asino ka kumangag sa iti kasta kanyak, Ay, awanay, tinabati agagayim mo. Kagurgura da kami day. Apay ngay bagam ti kasta. Oray maawan da amain, tadalat tagayom kaw. Ay, awanay, kagurgura da ka. Adapay! Ha? Di kapitan ngay. Kano ag best friend kamay? Kita ang Marituyang, Mare. Isu lang nga rodan tinakabasol. Isu pa'y tiyadaganas na nga agkusilap. Ay, wen nga rod, Mare. Nasiputan mo't gayam ti panangko silap na kun ka idilim mabas. Napay kidinadyak makita ngay. Ay, papanan na nga ta. Nagpadaya mo't. Mapan siguro agbirok iti sabali agayem na. At dapay ay mabirukan na sa bali agayim na. Kat nagmadimat ti ugali na. Dito'y langan barangay hall ti pagistambayak, kapitan. Tada kagayom kaw. Ay, una. Diyan ngamin kaya ti ugali dagiti karubak. Aguray ka. Apay adi mo kayat no nagsisingput damit nga amaw. Anya ang nasisingpo. Ay, maray. Ay, gayam. Singirik man ti di mo binayadan amultam dito'y barangay. Anya, adaya mo't utang ko amulta. Di nga panakiapam hindi ka dagiti nagsingsingir kan ka. Kaputa namin ngayon reklamo da ka. Apay nalipata mo nga. Ayunay kamutan, kapitan. Naglaing ka magkayam nga singayr. Apay, di mo amo nga aginteres, di multam. Anya, Ay, agbayad kan. Ipaala ka ni tresurera, di resibo. kagura ka, kapitan. Na, Kuna no nasaya at kagayam, samot gayam. day takatirigat na kan ka. No singirin da kakit agungot ka dagaws. Anya, mo't day ta klase ti ugali mo. Naglaing kayo amin nga singayr. No di ka agbayad, manayunan di multam. Ipabalod da kan. Unay kamutan, kapitan. Day ta panangguram kanyak. May sapay a violation. Hanggang- Magsaw ka pa'y maminsan, tagayabak iti pulis, tagtiliwin da ka. Ay isa. Mayada mo ti utang mo. Kinisublim dagiti binulbulod mo.
Sana dayta gumura ka no singirin da ka. Kwaraog, day tuyan, di palanggana, mabinulod ni tuyang kao. Ay, agyaman nak. Naisublimot langain. Agyaman nak tatabadong Pasensya ka na, tinila na matuyang. Tinapatay. Naisublin da iti palangganak. Way, takinasarita ni Uncle Mau. Iso asiming basitay. Agbayad akaw, maray. Pudno ka diti kinuna, Maray. Wen, maray, tanay. Ungtanak ni Kapitan no jak agbayad. Ay, agyaman nak, Maray. Ibagak to kwa na ang nagbayad kan. Mabaina mo nga minon, tasing singirin da kaon. Ay, wun rombang laang agbain ka, Maray. Ay na to yan. Ti utang mo, bayadam. Ti binulod mo, isublim. Agbain ka kumaman. Ala sigay. Dinan, tinagipusan ti sabalipay. Aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan. Ing surat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Putley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya tigatangam ka ba dong? Nay, dak magaya man dito tersina maray. Yak pay napuutat. Imbag ko nam ta saan ka na idugmam magmag na. Ay, imbag nga rod Bilibak man kan ka, tama kapag nakalata, uri agsilsilpon ka. Ay, naruwama kun maray. Anya nga ron tigatangam. Ay, umayak man nagpalod maray. Umay kalaang aglawd. Ay, kitwin isumoy day tatirantak. Ay, isurat mo nga ro din dyan number mo, taludan kan adagos. Nagpayagan ang magmagna da ito abadong. Jakpay nakalutaw. Hoy, badong! Partakam ti magna! Way, numayay. Darasam ti magna! Ay, di ka lang makaururay, mate. Intugo namang gaya man tasil na. Bayak kita magnan. Ay, agkusilap ka man, day. Adak lang aruday. Konak nga ibatim da tasil mau. Kita man, nagbayag ka na pangimatang iti bagas. Anya, bagas ko na. Ayan je bagas aginatang mo. Nay, bagas ay ating bagatang mo. Bagas, badong! Inulit-ulit ko pa'y abagas tigatagam. Apay ngay, nga awan mo't bagas nga awit mo. Ay, nalipata ka bagas gayam, ting bagatang mo. Ay, dayta ka kasi silpon mo. Anya ngay ti kanan ta ita. Ayan ti kwarta, tasya man langan ti mapan gumatang. Ay, awanin pinaglud kan. Ay, mapang-urka ba daw? Marikwanan. Oh, wada ka. Adda ka di bagas mo dita. Ay, adala ko kabagas Umutangak man, mare. Imbaon ko nga min ni Badong ko nga umay gumatang. Sa bali mo tinaramid na. Kano damdamagak no anya tigatangan na. Load ka no. O, dili no dak. Bagas, maray, ye pagpagatang ko kenkwana. Ay, kasta aya. Gapoy ti kasi cellphone na. Nalipatan nan tigatangan na. Ay na. Kano nakadumog ang magmagnaga po iti kasi cellphone na. Kunak nga road, kat imbag man, ta saan ang maipadugmam. Ay na, kasta na maray, uray di balay may. Numangmangan, agsil-silpon latta. Uray aginaw, agsil-silpon latta. Iso ang nagbayag amalpas ti trabaho na. Ay, saan ang nasaya at matisobra pa nagsilpon, maray. Ibagbagak day taken ko na maray. Ang sanak matadengdenggang. Di na ayaan mo apakaalaan iti disgrasya dayta. Ay, nangag mo dyan bagak. Nangagkawang kail. Nya timbagak. Bawal tag silpa o nagmanmaniho iti tricycle. Ibagbagak na ito ikan ka. Tada na disgrasya ili at tricycle driver. Tag silsil po nagmanmanihaw. Sa anak mo't nagsilsil pa o nagdadrive kang kail. Rumbang lang. Tapno makaliklik ka iti disgrasya. Apay ngay si kang kail. Agsilsil pon kamay. Kabayatan nga agsarsarita ta.
Ay, kabailak gayam ti agsilpon. Kabayatan ti panagsarita ta. Bangking samay. Inteng, Ibagam lang ti kahit mga ibagaban ang ta mangagkamay. ibabam man day ta cellphone mo. Na, apay manin. Mangantayon, Jack kayat nga adag cellphone iti panganan. Awan silpon ka, wantay. Yangkel Agpili ka, Inteng. Ag cellphone ka, wenno mangan ka. Mangan Ibabam day ta cellphone mo, kunak. Ibabam kami na ng kail. Denggemot ati bagbagan ni antay. Oh, di nakapangan ka anaimbag, taawan disturbo a cellphone. Ay, nabsugak Pudno dyan bagbagan ni antay. Asan na saya ti sobra pa nagsilpaon. Ayan nga ti silpon ka. Day, apay abirukab, Kaya silpon ko nga rod. ha, aginaw ka. Aginaw. Ay, kwarog. Sika, ti aginaw. Ay, sika ti aginaw, Inteng. Ta sumakdaw ni Kwarog. Na, sapay nagrigat ti aginaw. Na, Jack, ito di cellphone mo. No saan ka nga aginaw? Wanantay, saan mo pa nga itod ti silpon na? Agbibingay tayo iti trabaho dito'y balay. Saan amabalin asyak laag? Badaong, awan pa'y matpulos na imulam. Aguray ka ngamin Nakatugaw ka laang mat ngagsilselpon dita. Aguray ka nga raw. Nagadoon tinaimulak. Saan ka pa'y mat anak karugay? Ay, unay mo dahi tuyen, ungit nga ungay. Oray dito'y bangkag agsilselpon ka lapa. Unay mo dahi tangaramid maun. Reklamo ka la reklamo. Ay, maumaking ka na Naa, tasi kapay tadaganas ng agongang. Ay, jakamaw no niya teramidag kinibadong ko, Mare. Sobra ti panagsilpon na. Ay na mare, kastamot ti parikot ko kan ni Inteng. Ang saan itan? Jack ipalubos nga agbalin asadot gapo iti cellphone. Ong ta, Mare. When alaag ti cellphone na. Isublikan kwa na, numalpas na dagiti trabahon na. Ay, jakmat nga rod maaramid day takin ni badong ko, Mare. Day, apay kit din asaan, Kano nakagalot di cellphone na Jessica na? anya, ay unay mat daytan. Wan, Mare. Sapay galot tinuang di panggalgalot na. Na, sigurista at talaga ni Pari Badong. Pare! Apay paray. Ay, tingamot ti kalsada ti pagpagnaamaw. Ay, muna niya. Diyan mo na puta na nakapatingak mo gaya man. Agsilsilpon kan ngamin. Ay, di naman dilawan pare. Padam mo ni tuyan ko. Delikado ngamin ti magmag na nga agsilsilpaon. Ay, kabaylak ti magnang agsilsilpon pare. No nga, dalugan akila at alumabas. Ay, kitlisyak Isarding mo ti agsilpon amagmag na. Ay, di naksuruan pare. Na. Saan nagapunta si kati kapitan, nalalaing kagamsyakan. Ay palpalagipan ka nga raw, tapno di ka maisagmat. Saan na ka may sagmak pare? May bayanak man laing. Ay, ada lumabas at tricycle. Ay, amo ka pare. Saan na masapol kay bagam? Aglisya ka. Ayan ti cellphone mo, Inteng. Indulin kon. Amok ano mangantayon, idulin kon. Nasaya at matamom. Ni kwarogay. Ay napanagpasada. Mangantulatan inton sumangpay. Mga tangaro din dungo. Sakbay ti pananganta. Ipalagip ko pa'y kan ka asikat aginaw. Kan agsakdo ita, tawan ni Kwarog. Nagadumad na tanga aramide kon. Agreklamo ka? Kayat mo talaak dya cellphone mo, kat saan kon nga itadgan ka? Nagreklamo aya. Unay, aramidak to. Nasaya at no agkinaawatan ta, Intay. Hindi mo ti kastuyan. Apay nga awan tilod mo ngay. Naibos nga raw, makaungot ka kat kanyakaw. Ay, agrikap kalangan, no kasta mo laing. Ay, jak man laglakon itilaw tapno awan pagludam. Ay, yung awat. Nagado ni tatirsi na pagludak. Adayumat, Ay, uray, ano sa ka? nagpudot pa'y. Uray, danuday, uray ka sa nupay, ti kadayo na.
Bilibak mo't iti anos mo, nulod ti pagsasaritaan. Siya pa'y matikunan. Maanusan pa iti saan amangan, basta aglod ka laag. Badong! Ay, Badong! Apay aya. Inalam jay kwartak dito'y pandagtipungan ka. Ha? Ay, kwartam niya jay. Pinaglod ko na. Anya, nagkuna paglod mau, kat igatang itikanan taday jay. Ay, awanin ah. No kasta, mabisinantan. Mabisinan nga. Awan ti gatang ko itikanan ta. Paggatang itikanan taday jay, Badong. Mayamaw na mabisinan ta. Tinapatay kadalod kaon. Uri ag silpo na kaon ngagmalmalay. Urayak man dito'y tersinam ni Badong Kaumaray. Napanan na aya. Napan nagpalawd ijay bangir at tersina. Ay tatinakderak jay sa o kasaan ako ngaglako iti load. Deh, isunsamot tanday ta magmag na. Kita Umaray, nagbuntog amag na, tanakadumog ng silsilpon. Day tati pakaalaan iti disgrasya. Imbag ko nama, tawan dadakil abato di takalsada apakaitibkulan na. Inkabagaan tanay, nagpatingan. Bayam, di nagtumula denggan. Nay, ada sumunga da tricycle. Ha? Badaw! Aglisi ka! Ay po, na mo dahi ta panangkikitam kanya kon kwarag. Una, tamakaungatakan ka. Si kapay mo, tadaganas na makaungay. Kit si kalangarutin din ang dungpar kanya. Di kamot namin naglisay. Aglisi ako nga madakamutain. Pagsaritaan ta dahito iti sangwanan ni Uncle Cow. Ay kaya sa yata. Intan, yung barangay hall. Nanano ka, Badaw? Ano nga? Awan, Mike. Dahito yung tricycle ko tinakupit aw. Ha? Ay, wan! Pakakitaan, adaan una yan, tricycle mo, kwaraw. Ibal lang mo. Pinangkangtiyawan nakpay ni tata ba daw? Ibalang ko kanon dahito yung tricycle ka, Uncle. Kitpod no mo ta. Iso, pay, tinakupit, hindi na dungpar na. Uston, saan kayo ngaglaban pay? Makadantano ka talaga ng Kyle. Magmagnak lang, Mike, hindi kalsada palay. Kanyangay ko matibasol ko iyay. Busina ka ngagpaigid ka. Ngam nagnakamot iti teng nga ti kalsada. Diyak nga ron nang nagdebusina. Un ata agsilsilpon kagayang pare, iso di mo nangag. Nagpigsanto pa iti busina. Oh, Nagpigsa ya. itamla nadlaw anapiksa. Napigsa talaga ti busina. Ngam saan ka nagpaigay. Kasanuhayin da ito tricycle ko anak ko pay. Ay, napay nga paiso aya. Nga iso tinakupit. Agsilsilpon ka garawd. Kapay damagam pay laang. Ay, bayadan na ni pare ba nung kipagpatarimaan mo kwaraw? Anya, bayadak na itakarag-karag at tricycle ni Kwanag. Naa. Siyak lang nga ron din, tinumpar na. Engem ka ba ilam nga rod at tarimdan? Apay kidi na saan ngay. Naglakalang mo ita martilway. Naa. Nangag mo ang Kyle. Martilyuan na kano ti tricycle ka. Apay aya nga gungungit niya. Kahit sa anak mo't anananaw. Diyan mo't tricycle ni Kwarog, tinakupit. Agrasyon ka pay lang. Kasanaw no dakil atrak jay limabas. Ayun na niya. Sika at tinakupay. Imbag ko nam, tajay lang tricycle ni Kwarog, tinakadungpar kanya. Iso asaan kan nga agsilpaw. Din. Apay nga inagaw mo dito silpong ko ngay. Nasayaat mo, tasaan mo nga intalay, di ta sikat mo. Ay, wait. Nalipat ang agpaiso ngayon tali ah. Ay, isublim kanya dito. Ay, mayat na tricycle mo at tinarimaan ni pare ba daw? Unang Kyle. Mayatay. Kasla may mayat pay itan noon. Unang Kyle. Kunak no saan ngagbalay. Nalaing kayang magtarimaan ni pare ba dong ah? Ay, nalaing. Minarti-martilyo na lang, mayatay. Aw, danggam ti andar na ah. Mayat ah! Naglaing talaga ni tata ba daw? Ang danggam ti andar na kaslag kang kantaaw. At danlakok allowed ka ba dong? Anya itayan di number mo. Nay, nagkunakin kang umayak nagpalaw. Ay, saan ka nga, Glod? Bagas, di umay kugatangan, maray. Lakwan na ka, nadagaws, di may sa kilaw. Tanay, inurasan nak ni tuyang ka, nga umay gumata. Ay, inurasan na kan? Awan pa'y kayo din, silpon ko na. Diyak mo, sa dino tinang idulinan na.
Ay kat nasayat mo't ano indulin ni Marito yung di silpon mo. Ito na lang ka na, no nawaya ti oras kang panawang ka. Imistriktaw ni tuyang kumaray. Maya tapno madisiplinaan ka. Ay, tatabadong. Saan ngamin anasaya at ti sobra apa nag-cellphone? Ala sigay! Dinang tinagibusan ti sawalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binowe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Gumatangak man, Maray. Apay, kaririing mo mare, aldawon alas 11. Isungarod nga umayak gumatang iti asing. Tapagasin ko ijay lutwak a pangaldawan mi kinibadong kaw. Apay ako nam akariring kaw. Wen ata kusok-kusok mo day tabuok mo aw. Kaslasaan na nasagaysay. Kasta talaga no awan magkukwarta. Apay ngay siyak. Awan mo makukwartak. Nga masagaysay kung manlata tibuok ka. Ay nakastuya nga road, Maray. Agsagaysay ka man mat, nang runa no rumwar ka di tabalayaw. Di mo maipadlaw ang awan makukwarta. Ay nalakwan naki din iti asing. Tama pa na kung nagluto, Maray. Tilamad-madlaw, ma. Ay, anyamit na ito yung luto masidahin ta. Nagtamnay mo teng. Na, apay anatamnay ako nam kainasinakmag. Kunam nga da karni ti manok na. Ang awan mo ti makita ka karni ti manok. Kay panunutom latan nga dakar ni ti manok na. Anya? Ay, unay mo teng. Makapaawan ka mo iti ganas. Aganos ka, tawan kwarta nga igatang ko iti naimas amasida. Uray ko manusan na imas sa masida. Basta napintas ka mo takitaing. Di kan tupay nga makasagay sa Mike. Awang nga rod kwarta. Kun, di mo pa'y masangot agdigos. Na Kit talaga mo saan kang agdigdigos awang gayang makukwarta. Ay, pag salutam lamin ay, no awan makukwartam. Ay, kaasimot ni Marituyang na agap apiras manen iti kuto na. Adakat ijaan ti agdanda. Ay, no apay mo't aditapay agdanda akawayan ti pagapirasan na itikuto na mat. Wen nga rod lablabsan dagiti tao. Dayta, tidildilawag kan kwa na. Di payag sagaysay. Kasadot nan samot aminan nga aramidan. Kasanukat padak mat ngawan makukwarta na. Ay kat agpapada tayo mat nga awan makukwarta na. Ang uray kasano, makasagay-sayak mat latta. Katuan, alangan mo't abaybay amday tabagem gapula ang tawan makukwartam. Ay katuan amare. Nay, kita mo. Nalpasen ang nagapiras iti kuto na. Nakapanimidon ni Marituyang. Ay, ipadlaw na nga rudok tay nga awan kwarta na. Ay, di natalakot tultuladan nga uray awan kwartata. Saan amadlaw? Di mo kunain, analayaan man ay napapayat isidahin ta. Agbero ka pa'y laang mo't iti naimas amasida. Ay, kunakon kahit. Awan pa'y pamigsabi nga agtrabaho no kastay. Ay kataganos ka. Di ka pa'y amumot yung diskitar mo iti kwarta. Pagdiskitar ako, ma. Adag tuk-tuk-tuk. Tumakder kan, tasi katimang lukat. Ay, sikan na. Nagsadot ka matang. Ano yan? Rata ba daw? Ni Kwaraw, ni kalukatanay. At dala itad ni Kwarog a pagsayatan saan ka ngay kikan. Ay, niya kumangay ti pagsayatan nga itid na. Umayan! Apay, Kwarog. At danjay payout yaw. Mapan mo alaanain. Payout ko nam. Una na, kwarta. Ano dahi tatuyan? Shh! Di mo ibagbagakin ni Tatam Abadong na. Ayawan! Aguli mo ka lang dita!
Saan na mabalin na maamuan? Saan? Kwartak tulaang dayjay umay kualaan. Nagsapa ka na nakareeng. At dapa pa na. Papanamngay. Ditamot Sa dinaw. Ay nasaanan anaskan amamuam. Agtimpla ka kit diti kapeng tamapanakong. Adaya ka pa. Ay awan gayam. Napudot adanum latan ti inumaw. Ay, day tamaawat yung akwarta, di yung isugsugan. Wen! Igatang yaw, iti masapul yaw. Sika nga'y marituyang. Amo, kapitan. Naskay nga iti umno ti pakausaran wano pangigastusan nyo Unay kamutin, kapitan. Saanan ang masapul nga ibagampay dayta. Taamok daytan. Ipalpalagip ko nga ro, kadagiti da dumatan ay isugal da ti payout da. Igatang ko iti bagas kan bugoong, kapitan. Very good. Agsugsughala kaya mo. Ay, saan iton? Saanan. Agungot ni badung ko. Ayun gayam, kapitan. Kaanon tumanan nga iti payout may. Na, kauawat yung pailaan. Damagamanan ti next. Nasken amamwa. Tamangan nuuna anak ni badung kaw. Yak manamaw. Napasan ko anasangputan ni Tuyang ko. Balay may mare. Ay, saan aya? Nagsapa pimbanaw. Yak amaw. Sa dino tinapanan na. Napansamot iji barangay hall. Anya nga taramidin na ijay. Napan na inawat je payout na Aja. Payout. Kwarta day tamaray. Kuwan, Ay, sumulagaya masaan na ngayong pagbagakanya ka. saan ka amadanagan? Napan siguro nagpalingki adagos Ay, kitsapay ko takasta, maray. Naimas to ti sidaan nyo inton sumangpet ni Marituyag. Nay, sa dino ti papanam marituyan, Mapanak man ijay ilay, maray. mapan ka makipalingke? Ay, kitun naawat ko gaya mong jay payout kaw. Ay, imbag ka man maray. Apay si ka, saan ka akaraman itilistaan? Ay, saan nga road? Nadantuman ka no sumaro no a payout kuna ni kapitan. Imbag si ka tanakalista tinagan mo. Binulanan daytoy a payout, maray. Ay makapaapal ka talaga, marituyan. Sige, maray, tayo nakadluganan. Panawan kan dito'y paradaan, No nairaman mo't kumatinagan ko itilistaan dagiti makaawat iti kwarta. Mayat kuma. Saan ka nga ron ang mabaling? Apay ta ipilit mo aya. Apay, saan ang mabaling nga ilibas mo? Na, maamuan da ora ilibas ko. Maamuan da di anyat maipagada kanya ko ngay. Dua kami kumaitakan ni Marituyang anapan nagpalingkay. Na, napan nagpalingki adagaws ni Marituyan. Ket no nasabat ko ije paradaan, kastala unay ti panangipasikat na itinaawat na akwarta. Di mo ka diapalan ni Marituyang. Kasapulan dati tulong. Apa narabian ka nagawin? Napanagayam nagpaparlaw. Anya? Kita am daytoy bukaw. Kuso-kuso ka di pay. Street mo tayo. Kita am dagiti kukok. Nalabaga na mo tayo. Napintasak ka daing badawng. Nangalaam iti pinagpapintas mo. Jay kwarta ka. Amaw, kanapan mo inawat, di payout mo. Kaslaak balasang iti panagriknak badong. Kay, ayan na nga, di ginatang mo akan ta. Ay na, adda bagas dita. Agluto kalat takaday. Diyan nga si Daeng. Nagado di tabo nga ti papaya. Ingkag purusa. Ay, unay ka mo tayo. Di ka man lang magimatangan iti si Daeng. Ay nabadong, daytoy lang ak tinaske nagastusa. Pinagpapintas mo amin, di kwartaan na awat mo. Una, takat katawaan dak gayam dagiti ko kumaray. Ita, siyakon timang katawa kadakwada. Saan dakon amabalin nga uyawan pa. No naimas ti sidaan da Marituyang, apay ngay asaan matlaangan nga agasok day ta kusina da. Ay, saan pa'y ayaan nagasok? Kano iso ti sipsiputak, taam mo maray, nagluto iti naimas ni Marituyang, agasok day ta kusina da. Sa bagay mo't kit di Oh, saan mo't anagasok apulaos?
Kat no nasabat ko pa idikalman ije paradaan, tanagpaili adagos, apaman anaawat na jay kwartana. Nagaliston ang nagudong. Ay, uray siyak mo't No adda maawat ko a payout, ay kung mapanak mo't adagos agpalingki Yay ngam anya nga raw saan kamot akaraman ije listaan. Uwin nga rod Ay, nagswerte ni Marituyang anya. Di mo lang nga rod agluton. Tauray lang abon talaang nga lutluton na kuma. Kuma Nay, Marituyang, ada ka mo't gayam dit Apay, saan da ka nadlaw? Na, sa bali mo't tanday tabuok mo, maray. Ay, wan, street mo't time. Saan da ko namabalin nga uyawon ita? Asaan nga sagsagaysay? Inoy uyaw da ka ayamot. Maribanang, inoy uyaw mo ka din ni Marituyang. Ay, nay, saan ba? Da kayo itan ti uyawan. Ay sos, imbaglaki di ta pinunggos ko ti kulot a bokaw. Ay, sinagaysay ko na ito'y buko. Sakbay arimwanak di tabalay may. Anyamot na itabuok mo, Marikwanang. Na. Nagadote porpor na. Ay di mo mutpigsahan ta kababa ino ada makangag Ay, agawid akmutan, tamapanak agluto. Ay na, Maribanang, gapo iti kasasagaysay mau na yung ingpisen na itabuok mau. Na, Agpada kayong kin ni Kapitan Amakalkalbaw. ay, awan nang ikaw. Agawid akman lang. Di yun natultuladan na ito'y buok ko nagsilang naglamuyaw. Kaya't mo nga aprosan, Marikwana. Ay saan? Saanak lang agbibiseng. Uy, awan dakto mga may. Anya nga ita. Da kayong tipernay nga umapal. Nakno sino abalasang jay nakatalikaw. Si kamot gayam na natuyang. Kasla balasang ko nam kwaraw. No nakatalikod lang akas labalasang. Siyempre, street gaya man to'y bakaw. Sana nakuso-kuso akas iday. Saanun? Ay, kwaraw. Damagaman kin ni Kapitan, no kaanon tumanan je payout may, Urayang manay. di mo ibagbagakin ni Tatam Abadung Ang mga nuisaw timapan mangala. Kapay, dakas no iso timapan mangala. Ay sana mabalay. Nasken asyaklat ta ti mangawat, kwaraw. Taadan tumanan pagpaparlor kaw. Ay na, agpalimusak san pare. Ay, apay ngay, pirmi mo't ayang agrigrigat kayon. Talaga mga mga grigrigatak pare. Oh! Awan bagas may, awan si Dain may. Naa, Kasano pa nagbiag day tangay. apay ko mga awan. Kano ka pipi out ni Marituyang. Nag-pay out nga agpaiso pare. Anong pinagpapintas na mo amin yung naawat na kwarta. Unay mo't din. Pinagpa-street na itibuk na. Kin pinag-cutics na. Kasta? Ay, kasi ang aron pare. Mapanak ang trabaho, ajak pa'y nangan. Ay, kaasi kamit paray. Bayam, tayo tun sumaruno apa nagpipi out. Sikat ti mapan mangawat. Ay, nasaya at man pare no kasta. Di mo lang magbagan kinituyang ko pare. Duwata laeng, ang makamaw. Inbagman di kumarik atuyang tapimbintas. Siyak, lumalaadak lata. Apalam man ni kumarim akunak. Ay, apay, di mo nakita dagiti kukuuna ang naglabaga. Amok Jay buok na, nagsilang. Ay, kasapulan ti panagmintinar dita. Pangalaam ngay mo, ti pangmintinar mo. Wano pangalaan ngay mo, ni Marituyang. Kat ururayan na jay sumaruno a payout da. Ay, ni paribadong ti umawat into no next payout. Sana ni Marituyang. Sa bali mo ti pangigas-gastusan nan. Nay, apay anagado a tao amap mapandita barangay haul kwaraw. Ay, saan mo pa anamuan? Pay out manin ita. Na, apay nga awan tinangibagbaga kanya ay mapanak man. Ay, saan ka na mabali na mapan na natuyang? Tapay asaan? Kit no naggapo ni tata badong dita. Iso tinangawat iti kwartayaw. Ay, sana mabalay. Awanang, inalan ni tata ba daw? Ayan day tabataw. Nakapalingki account, tuyang. Ayan di kwarta. Awanin na. Hangam na Ado ti kananta.
Gimolpiak iti bugaw. Awanan tinabatay. Kasanungay da ito'y buo ko anaskan nga isublik ijay parlaw. Bayang lang day tabuok mau. Sa nabalay, pumangit ka. Basta saan ta, mabisinan. Mapan ka man kiti gumatang iti Ricardo. Marituyang, yaw awat kon dagiti Ricardo agat gatangam. Apa di mo pa'y lawatan? Ay wan gaya, Maray. Umisim ka mat Kasla napukawan kan iti kwarta. Talaga na po kawanak, Maray. Kasano nga, maum? Kasta ka mat no awan makukwartam. Madlaw anakalidliday ka. Ay na, Maray, awanan pagpapintas ko. Pumangit ak manang. Mala, importante, addan bagasyaw, Mare. Ay na to yan. Una titaraon nyo, sakbay ti pagpapintas mo. Ala sigay, ditang tinagibusan ti sawalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binaway. May samay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ay ni stasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Matangak man itila ako mabunang, Maray. Ay, winmat kabadong. Manaw tigatangam. May salang. Di mo ka di igatangan ni Marituyang itibunang na. Bayam, tay suntumot yo may gumatang iti paramot kingkwana, Maray. Sa bagay mo't kit di kabadong. Ngala, agpili ka nga ron ditan iti kayat mau. Daytoy. Daytoy may sa ti alaek. Dayta may sa ti alaamon. Ada kaluban nan. Ay, saanan, Maray. Isupay nga, awitag dayta kaluban. Nakagatang akaw, nitibunang kaw. Kat iyaramida mo na iti kaluban na. Uray saanay, kastoy nalatan. Anya, igigamamlatan day ta amapan ije bangkag. Ay, kitwin pangdalos kong tumot lang, iti igit, ti dalan. Anya, Mapan ka maggumatangay, niti paraking ka. Tadwatang, agdalaos. Sigay, umunakan ije bangkag, tainak pa'y gumatang. Sumarunukan to adagos, Tapno ti malpas ta, madalusan. Ay nawang kaday. Ngay, nimot tatabadong ti masabat taaw. Huwag ngagpesaw. Ada pa igam na abunong. Sa dino ti papananyaw. Kuwarab. Parinteng. Ay, no muna ta ada pa igam mo abunong paray kat nagdakay. Nakabutbutang kayo matatabadang. Kasla kayo tumagban. Ay, ikabil mo man dita kaluban na. Tapno di mo igaman. Danag yun San kayo mikit at agbadan, paray? Ay ura asino ang makasabat kan kanukas ta. Mabutang nga. Kanya, Nang runa no kastang iwasi-wasi-wasyo iti dalan tabuning yaw. kabuting iyo gayam ti may sabudan. Daytoy adda kaluban na tigatangag abunang. Kasta ti gumatang itibunang. Ada kaluban na mari. Una, kapitan. Apay. Mayat ti kasta. Tani pariba daw. Ay apaw. Igaman na din tibunang amagmag na iti dalan. Ay. Ibagbagak nga yaramidan na iti kaluban na, kapitan. Ngam di namot kayat. Tay ka makamumot na. Ay agdalos kayo gayam iti bangkag yaw. Wan, kapitan. Mulaan mi man mo iti sayo tay. Ay, mayat day ta. Ay, very good. Nagadugayam tibunang ala ko ita ni kagawat ko na nga. Anya, Nagtatadempay may. Mayat apang dalos iti ruot. apay, ruot laeng aya. Uray anya dita, mabalin mo, no natadam. Gumatangak sa iti bunang ko Sika, no kayat mo. Ay, dumagasak inton malam. Pagdalos ko, iti arubayan. Nasaya at mat.
Nang runa kat sumamsamak dagiti ruot kas kada kayo dita. Ay, iwan nga raw. Masapula dalusan. Ay, makasalida iti diding. Agmula kanton iti sukat na no bilang. Ay, agmula to iti kasukat na iti laod ti balay. Ay, no saan da kumadadakkel unay. Mabalintamot ayalis. Sukatan talatan. Hanggang, umangan mat no kayo ti pukanin datata ba daw? Ah, Bawal sa mo ti agpukan iti kayaw. ay wala. Maipariti agpukan iti kayo. Kasanungay, numulam mat laeng. Ay, uray pay. Saan arumbang apukanin? Agdalos da ka nung amin iti bangkag na. Eh, awan siguro pukanin da akayo iti bangkag da. Sa bagay, sigud mat kit di bangkag da day jay Eh, malaksid no agumada iti sa balay. Eh, jak amaw. Ruruot lang, ti daldalusan may paray. Aya? Sana kay kayaw, ti pukpukanan may, ganituyang kaw. Ay, nasayat no kasta paray. Wen paray, uray ibaon mo ni Kwaro, gamang kita kada kamay. Malamamati akon paray. Nagyaman nagpare ah. Eh, may parit nga mintagpukan iti kay kayaw. Nang runan, nang iti babasit pa. Ay, amumi day ta ah. Di ka kadyagda nagpare. Eh, no bilang man agpukan kayaw, agmula kayo mitla iti kasukat na tapno birigod analawag. Ay, nalawag ah pare. Sana po ng tigatanga, kagawad. Anya ngay nga rod mati kayat mau. Dahito yung man kutsilyaw. Mano day tawi? Nalakalaang dayta, ta saan mo't abunag. Dahito yung tigatanga. Aw, at iti bayad ka. Mabitlaang. Hmm. Ato yung matisuklaim. Mayat dahito ya. Tanatirad ka natadam. Pangusaram iti dayta. Ikabil ko man iti pandag tipungan ka, numaturog ak iti rabi Taapay kanumag. Pasaray mabangungotak ngamin, numaturog ak. Anya, Kunada amabutang ka no dagiti dakas nga ilimintaw, no adda kutsilyo iti sirok tipungan mau. kasta. Enteng, papanam. Eh, iti balay ni Kwaraw, Anya. kumuyog ak kadakwada ita arabi ang agronda. Adakan kadayta, inteng. Nasayat mo't nga rod. Tapno amok Ay, agpatpat nag kami siguro. Inak to siguro makiturog iti balay ni Kwaraw no parbangon. Sige, inteng. Agaramid ka iti kaluban day tabuneng mau, badaw. Anya, ay bannog ko lang day ta, gararamid. No masadot ka nga agaramid, o di gumatang ka. Apay masapol pa lang aya. Mabut-butang dagiti dagduma dita, ta nakaigam kalatan iti buneng nga awan met kaluban na. Man ano ko ma, saan ko mo't idatag baday? Kas kalakano nga rod tumagbat no masabat da ka dagiti tattaaw. Panang ipapandalang day ta. Oray pay, Nagadulaki ng aminin na yati manang ipapan. naa. Eh, Kwaraw, apa yan day kutsilyo? Ay, ay, Sagana ka ita kanyak, si kaburangan. Kwaraw, anya ti mapaspasabakan ka. Aramatagkan ka da ito yung kutsilyaw. Kwaraw! Hoy! Saan? Hoy! Hoy! Kwaraw! Ang kalinteng, ay lukas na. Natagtagain na po lagayam day jay. Magmag na ka, ngagtagtagainan. Ari banang, umay ko man bulutin ti pangasaan nyo iti bunay. Anya. Asag man alalaing da iti bunang kaw, sakbay ang mapanak ag dalaws. Ay katwan pari badong. Dayta ti pagas-asaan ni inteng. Nagyaman akmaray. Awan ka di pa ni parinteng. Awan pa'y takuna namot makiturog kan ni Kwarog. Pakibagan to nga rod maray ha. Binulod ko, dahito pangasaan na. Di ka agdanag, pari badong. Ibagak to kan kwa na. Nagyaman akmaray. Isublik taon, inton malpas ko ti agasa. Babawik anapan naturugan ijayan ni Kwaraw. Ne, apay. Naimbagta na siglatak. Jesus, ay, nakaigam ka din iti kutsilyo. Na,
At dagayam agtagtagainap a bumangon kan magmagna, inteng. Adda ningarod kwarog. Ay, no kastamot laeng. Ibagam taliklikan na ti agikabil iti uray anya apatadem iti pandag tipungan na. No kasta maturog. Jakto pa mo nga adagayam kutsilyo iti pandag tipungan na. Ay ket, masapul nga rod akanayon nga adda kadwa na maturog no kasta. Hey, nadidigra akon. Jak kaya ti makiturog iti balay na. Kartingam ti magna. Aldaway. Kasanaw, nagbayag ka mangamin ananga sa tabunan mo. Tapno na tadimlat tamot Ay na. Ay. Kartingam ti magna. Nagalis ti jalan. Ay, ulayan! Ay, nasugat ti magtuyan. Ay, nagsakit. Ay, saus! Nagdardarang agpaiso ta imam! Nasugat nga agpaiso na ito magtuyan. Ay, tulungan ako na. Ay, daitan ti bagbaga. Ngayang amidam iti kaluban na. Ay, Kwarog, tulungan na kamay. Nay, agdardara mo tayo imam tataba daw. Itulog na ko may hospital, Kwarog. Ay, sige, lumukan kan tataba daw. Nasken ang makita da ita ti doktor, tapno resitaan na ka iti antibiotic. Ay, man tanay. Ay, nagsakit, nagabgas, Kwarog. Ay, nagdapanyok dito itataba daw. Nadalos da itaw eh. Mabit lang barabadan tapay da ita sugat mo. Anya nga ay kunak ngamin nga iaramidam iti kaluban je buneng mo. Di mo met kayat. O, di nasugat ka laka nga raw. Ay, nga rod Ay, talaga natadam, tibunang ko nga iniggamak. Si kanto mo nga may. Di mo kitkitaan ti pagpagnaam. Di na igalis ka. Ala, Huston. Nalpasin ti amin. Nasugat lang nga rudin sa ukapalasaw. Madi nga may no awan kaluban ti buneng. Tawan proteksyon na. Wayne, ikarigatag taon, ti mga ramid iti kaluban na. Wala, tamangan numaulit, tinapasama. Lading itag tinapasama kiti na minsan arabi iyang kail. Apay nga may nga gikabkabil kaya ti kutsilyo iti pandag tipungan mo. Kanayo nak ngamin ang mabangungaw, no kasta maturog akiti rabi. Anya nga kumati koneksyon ti kutsilyo. Tapno agbuteng ati dakas nga ilimintaw nga umay mang pasyar kanyak iti rinabi Na nabangungot aklat tamay. Burangan kayo kampay ini iti tagtagainap ka. Yay! Damagik mamari no, dapay lakong makaluban dita. Ay, adoa kabadong, apay aya. Gumata nga man iti may samaray. Nasaya at mo tanapanunot mo dayta. Wayne, napanunot ko itan. Nasaysaya at gayam no may kaluban ti bunang maray. Wen iti kasta mailisi ka iti aksidente, babaan ti bunang. Uwin nga raw maray. Isong igatanga ka, ti kaluban na. Amom ti rumbang nga ramid ang kwaraw. Anya nga ang kail. Agkararag kasakbay ay maturog ka. Tapno di ka mabangungot. Ha? Day tati armas no maturog tayaw. Saan kat kutsilyo? Ayun anya. Mabalin to may makisarsarita ka na kayaw, paray. Kwarag. Pwede lata, pare. Ay, yamanak pare Yang aminin makatrabaho ita. Tasan pa yan, imbagan na ito'y imak ang nasugat. Ay, si kamo ngamin. Di kag pampanunot no maminsan. Amom anatadem tibunan ka igamamlatan. Di mo ka ikaloban. Sa nabali paray, tasanan na maulay. Ingatanga kaun. Mayata. Awan kas iti agan nagtayaw. Ta di tayo nga ron amo ti mabalin ang mapasamak pare. Ay, nagpaiso paray. Imbaglaki din Tada ni Kwaro ka nang tulong ka na kami kanituyang ko iday. Ay, awan na niyaman na day jay tataba daw. Rumbang lang, ba't nagtitinulong tayaw? Ay, agyaman na, Kwaraw. Ay natatabadong, ikaluban mo ti bunang mo, tapno mailiklik ka, iti diskrasya. Ala sigay, dinan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Yesha Tumlip. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez.
Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWP 540. Kenda ito ay estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kuna ni Marikwanang, kanayon kanong aglod ni Kwarog. Ewan nga ron. Doon yakat at titik-tiksan na. Ay, jay ka textmate na siguro, Tidakas na. Ura agpaspasada. Agtitiks! Damagam man, no asino ti katetext na. Ha? Amangan no asino matday ta. Ay, kwa. Ay, amangan no iskaman da adi na oras ni Kwarog. Ay, ewan niya. Ay, damagag tuman. Ay na, ado, timanglok-loko ita, apanawan. Dayta, napanan ti reply ka, oh. Urayak man ti reply na. Nag-reply na dagaws. Basta ti reply na. Ay, unayan nagsamit ti panagis-isip mo. Ay, da kayo matgayam dahi tang kalintang. Ay, yan. Na. Ay, agore ka. Ay, Anyat aramidem ta kanayon ka nga agis-isip. ay, kuanggay. Ay, padasok mamuti agaram iti balasang iti Facebook. Ah. Barang makaasawa ak matang. Oh. Tapno didak kan kansyawan na baak. Aya. Siyak akanayon ti makikita da kansyawan. Yay. Baak, kung kunada. Kanayon na nakasapatos ni Kwarog iti nasilang. Tila madlaw mo badaw. Amom to yang, awan serbi kanayon na nakadisinti ni Kwarog, kadi namot-amot ti agaram iti balasang. Tiko na siguro, arman na iti babalasang, no makita da nakasapatos iti nasilang. Ay kat agpa-charming mat tabaro ka nga raw. Masurunak lang ang makakikita. Isong agbaba ka ba raw, taday talang agpapacharming ti kukuin na. Adi na maamot ti agaram. Sa anak apabor iti panagar mo iti balasang iti Facebook. Anya? Pipiamot ni agatuna iti laod Isuti armam. Diya kayat dahi jay. Nagtayag lang aruday. Nagkutong pay. Ay may mayat da jay, taam muna tayo akaaruba na. Bumakitin dahi jay. Yan. Ay kayat ko tayo ubingam iti siya. Agpili ka pa lang, mat. Mabalin pa da jay. Kunayon siya. Nadayuhan na pimpintas di ararmak iti pisbaw. Lumakay ka na baro. Agpili-pili ka pa lang, mat. Didak mapilay. Tadan nabiro ka ngarman. Ay awang ka amo ba? Tapno ibagakan ka. Nagastos ti makiasawa iti adayo a lugar. Nagngina ti pamasahay. Uray. Ikunam kay di paray, iti laing Facebook, anatulid nga agaram ni Kwarog. Masurunak nga ron iti dayjay. Iti ipay Facebook ti pagarman na. Idinto ta ado ti babalasang dito'y lugar tayo. Sa bagay no iso ti pakasarakan na, iti kaparagpag na paray. Ay no mabalin ko maka, dito'y kumama ila barangay tayo ti pakiasawaan na. Saan kat nga iti adayo nga ilay. Oho? Ay, madlaw ko kay ado ti agkursunada kini Kwarog di tay. Ngam ni Kwarog di parekot paray. Di nambaw ti agaram. Yay! Yes! Yes! Makapakigtot kamot Kwarog. Apayaya. Sinumbatan na konter armak. Yes! Kaya't mo asawan, adda armam. Ah? Kunakman no di mo amo ti agaram ako nada. Nagkuna. Ay, mga sawa ko ni Timabay, tapnam mo yaw. Aya. Kita man tila dawan ti kaayan ayat mo iti Facebook ako na. Ito, kagawan. Kita ma, nagpintasan niya. Mabiit man lang tamat-matak analaeng. Hindi. Ewan nga paiso, napintas. Makita yaw. Iso adidak makansyawan nita. Ang danubyak. Kasla artista, tilangada. Hello, Angel, my love. Hello, Tok. Kwarog, sweetheart. Kumusta?
Ay, kastoy, may iliw akanayon kan ka, my love. At ako makidawak kan ka, my love. Kaya't kung agkalay sa hatan iti mabeet. Well, iso ano mayat ka? Dumanon kaming kinangkel ko ngayon day. No problem, Kwarog, my love. At kalay sa tangal mo. Yes! Agiyaman ak Angel, my love. Anya? Ikalay sa mon adi mo pa'y nakitkita iti personal? Sa nabali nga, tanakit kita kon iti Facebook. Sa bagay. Ay, sa dinaw ti lugar na dahita nga Angel? At ayaw anggal. Oh? Naisulsuli nakalugar ti ayanda. Naa. Sa nabalay, at dadwa kakabusat na lalaki, sumabat ka data ijay ilay. Isu ti kadwa ta ama pan ijay lugar da. Anya? Kaya't mo asumod. Kargaan tayo dagiti baboy nga ipan iti adayo a lugar. Siyempre mo't Ay? Mangkontratak iti may salugan. No kasta. Napanan ni Kwarog amang sabat ka dagiti kakabsat ni Angel ijay ilay? Ewan. Inton bigatan ti panagrobwat mi amapan iti lugar ti babaay. Isu nga isaganam ti baboy mo. Wen, dua ababoy ang nagdadakkel ti ilugan niyo amapan. Ay, awisik ni pare ba daw tapno adda kadwa mi amapan. Sumuro tak kumaang awan mo't agbate diti balay. Ay, isang putan kan tulat ta iti adobo akarni. Alaman nga rod, inteng. Narigat mo ta. No di mo maramanan ti karne ti tarakan ma. No kasta, mga sawan ni Kwarog, paray. Un paray. Nasaya at tapno saan nga agbaak. Nay, amo na magayam ti agaram ti luko a Kwarog. Kasla masadutak amapanta nagadayumay. Nay, Angem ano sa kuna. hapay ngay. Ay kat mapantayo a paray. Sayang tinaysaga na ababaw. Di pa ikat awanay, di pa kiwatwatan, nubilan. Agsaga na kay nga rudon ta mapantayo. Ay, umayak mo, kapitan. Una maray. Nawaya mo ti pagluganan. Ay, agyaman na, kapitan. Naimbag pa'y ni Kwarog ta mga sawa gaya maan marituyang. Ay, umapal kan sa mo, marikwanang. Ay, Saan mo't kit day? agyaman ni Kwaruga, tada cellphone. Kanuawan ay jalamon. Uwan nga raod. Adumot ka ti mga sawa babaan iti cellphone. Una, ay, mara. No kayat mag, di pa dasembait. Anya? Ay, uray saanen no para kanyak marituyang. Apay nga ta insardeng mo ti tricycle mo kwaraw. Nagpatinggalangan dito iti kalsada, angkal. Anya? Kaya't mo asawan, ibati tayo dito itilugan, Kwarog. Anya pa yung ngayon di kasta. Magmag nga tayo na. Nay, kita am ti masangwanan tayo pare. Nagngatumutin abantay ti masangwanan tayo. Kaya't asawin day ta. Ulyen tayo ti bantay. Imunan dagiti kakabsat na Angel. Awit dati may sa ababaw eh. Una niya, inaksiwan damat. Sangat iti bantay. Nabango ka kaw? Ah. Mabalin ka niya da kayong kinitatabadong ti mga awit iti may sa ababaw. Anya, ay salbag iti ti kastoy. Dayta ka ti kung kunakin ka. Nagrigat ti mga sawa iti nagadayo a lugar. Ala ka din na angkal. Ah. Nabambano ka kaw. Sublatin yung muta. Ala, sublatan mi nga rudin ti baboy nga awitan. Ala, pare ba daw? Ay, una hindi ti kastoy. Ay, babawi ko na yung nga imay. Tanagadayo gayam pare. Nagadumat at at tao dito arubayan ti balay. Day dati balay da Angel anubia kang kail. Gamanak ta nakasangpot tayo mutan. Ay na, kasla kaya't kunti agid da maturog dito. Gapo iti nalaos sa bandog ko pare. Kung saan pare, saan? Parchin tayo pa'y kanong dagiti baboy. Ay na, nagadayaw, tinagnagnaan tayo. Sa atin makadaanon di tayo. Huwag nga ron. Kwarog, anya tinaganda ito'y lugar. Di mabirbirukan ka now. Anya? Nalaos ti bandog mi.
Angam sa nabalay. Naskin ang makaasawa ka. Ay, apay ngay kwarog. Mangrugin ti programa tayo nga awan pa'y matiin nubiam ani Angel nga agparang. Sigun iti kabusat na. Anda ka nun napanan na. Urahin tayo pa'y kanawang kail. Kahit agsagana kayo nga raw, kakabsat! Tasimbang patan tinubya, ngururahin tayo! Yes! Anda ni Angel lang kail. Nagpintas ni Angel ko naman sa... Agtal na ka man. Dawatan nga raw di tinubya kay nubyaw, nga umaydan ang tugaw, iti sangwadan! Minkan. Sabte mo ni Angel, taagtugaw kayo. Mataktakanan na kita agururay. Wanang kail. Bagay ko kadimat lang tikaon ko. Oo, kita anak matlatan ko arong my love. Diyak lang yung pag-arap. Bakbakatan ka mo't gaya mo ni Angel. Kuarong, sorry Nujak impunukan ka tagpaiso. Sinaor na ka. Diyak kaya atin ti makikalay sa akin ka. Ay, kuarong my love. Kasya na ka di. Ay, adaywan na ako. Di ko na, maluko na. Never. Ay, kuarong. Ay, tarupan. Nagturod ka lagi din na nangaramid ka niya kitigas na. Ay, di ta kayaon. Kuarong! Nagsubili ko! Nagawit tayo ng kain. Ha? Apay kay, di pa'y nalpaste kasaryo? Ay, no, di ko kaya tumuna akaon. Na. Kwarog. Nakaon. Na. Ay, Asus. apay ngay palay, nag-walk out mo tindi ko araw! Di ko alam. Ha? Siyak ni Angel! Ha? Tinubya ni Kuarong! Pangasi ko matatulungan ka. Ha? Malidayan ang lakit din no saan na matuloy ti kalay sa amin ka ni Kuarong! Si kani Angel? Yay. Ay, imuna na nagawid ni Kwarog. Agawid tamitan na. Ay, una yan na nagmalasin na yan ni Kwaraw. Ay. Nairamraman na tao, pare. Ay, sumilagayam ajak makita ti napintas a nubya. Tagayam, isutay bakit nga agkaralabas iti sango tayo. Nalawag pa ng loko, tinaramid na ka ni Kwaraw, pare. Basol mo ilan ni Kwarog Impilit ng tumot iditi kayat na. Kaslaubing magkanaw, hindi kinatungtong na. Ay, sayang. Kung naglaki din no makaasawan ni Kwaraw. Una yan ang nagmalas ni Kwarog. Talino ko gayam tay babae, abakaw. Pudno day tamaray. Iso asyak, maputi nga kamakiayan ayat babaan iti Facebook. Mas daawak mo takin ni Kuarog ta nagtalaklatan. Uwin garod Ay, kaasimot ni Kuarog ta saan ang makaasawa. Kas dyan na siguro nagbabaak abaraw. Anya nga iti planom ita, Kwarog. Apay, ada pa'y planom amang idarom ka ni Angel. Baya mo nang gail. Dakon kayat pa'y tagsubli di lugar da Angel. Kuha. Umdasin kanyak, asan na natuloy ti kalay sa amin. Jakim pagaraw. Bakbakatan mo't gayam day jahin nga Angel, anam amok iti pisibaw ko. Adakan ka day taan mo isuti kayat mo. Kahit sa payla ko mata, di mo maulit day ta nga inaramid mo. Saan na talaga? Diya ko nag-aramit iti pisibaw. Uwin, tanay. Ano timang loko iti Facebook? Nadidigra ako na talaga. Napiyapay ani, agatuna di talaon. Isulak ko man, tinarim mo, takalugaran tayo. Uncle Mike, ipilit na pailang mo't ni agatona. Pipya day dya at mamu tayo kunak manin. Karuban pa. Pasensya kayo nang kail. Tanaladingit ang ita. Sayang jay dua baboy anapartay. Ay, awan lata Kuarog. Napaay ka manun iti panangasawam. Ngam, saan ka lata mo, bay? Aganos ka lata. Barang addan to, maisa na. Ala, sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan
Insurat para iti radyo ni Lyesha Tumlin. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Lugitan. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Agyaman kami ta nakitawa ken nakikuyog kayo aging ga iti panagpatingga daytoy nga episode. No na ay ayuan nyo, pakilike ken subscribe, ken pindutin ti bell tap no awan ti mailaksiyo ibaro nga episode. Iti sumaruno, ad-ada pa'y ibarangay moment mapanunotam. Rumwar manen ti kaaruba agchismis, ada ti kapitan mapanag-asikaso, ken kasano ngay ti panagbalbaliw ti amin no may maisalaing isa o ti nagsango. Kitaan tayo iti sumaruno nga episode, dakel katawa ti agururay.